Шаяши Врынжи, Шаяши Врынжи тип республика синендеги фестивальнын түстік жилері, Хаккасинын бұрдыбылы наука министерствазынан республиканың Шаяши олғынарына хабызы шығынды болшалар. Пүйлі олағыбынды 14-нчі хатты ертірілді. Шысайықтарны Врынжилер пастағызының оқсығары көрл бұрған 9 номинация қостыр алшалар. Асқыз Аймандағы өсіл алдығы школының үнгірінізі Лалита Баргаякова Николай Катановтың ғадының сайхат рұқсыған. Ол Хакас литературызын жа олимпиадыларды пазы конференцияларды арылызып, ең артықтарының акцияныны кейшіл бұрған. Менің үнгірінчім Темрек Абитяки Макейна. Бұл мені де апаш, Семен Кадышевтың адының культуру күнінде де республика аның Россия сенінде ерткен базы шонар аразындағы марғынның 30 шеңіз шызын тезсенер. Олардың болған ұлы Ақшылық Сайық базы Хакасиның саяш ұлғын арының қабыдар шыңының алтын базы күміс медалін алған. Аннай мағат Истанбул кейбірге түркпірген республикада қошаяш ұлғаларды күйдіреді. Үгренжілерінің қады бүкін алқысты сөздері 10 үгренші жетірілгенлер. Олар олғанарының жаяш оңдайын тел жеткен үшін медалярның паза дипломының сайықтатқанлар. Пи Аймандағы қызыл қарлысу алдағы школының үгренші Ольга Сайғалакова олардың санынды. Мен чулым олғанарлар нема олимпиадаларға темнем. Алын жа нема программа басылғым, ана таланды қаларының толыры. И чулым олғанна по марғыларға. Екомонгончылдан сығарын шынды пазы пар номинация кері біскан. Бронислав Мелегашевтың сайына еде техника сарына шақсы пілістер көз жеткен шаячы олғына тұрсшалар. Ол на күсті пүйінгі күнді табырақ келіпше. Олықтарының анын қайсын дайғы ұстынарын бұл фестивалді көріп алар оңдай пұлған. Мінді робототехника жүре өнетін көздік тұрғызылған. Олардың сақ тапшығын паллы радиок ақшылы сайықтың паза медалярының таңықты тұқынар.